Senina ras turang, bekas penaruhken ras penegu-negu Dibata, si bengketi me sendah pekan kebaktin keluarganta wari si pemena. Tema umum pekan kebaktin keluarganta tahun enda e me, Jabu si Paguh Erkiniteken Kuasa Kristus, Pilipi 4 ayat 13. Tema enda jadi sada pergegeh man banta i bas masa pandemi COVID-19 enda. Siidah jine uga meterna perubahen kegeluhen si terjadi, piah menam lanai kita ngasup guna ngikutisa erpalasken situasina. Subuk i bas dampar kesehaten, ekonomi, pendahin, adat, kerina arus ndalani adaptasi kebiasaan baru. E maka arah sada minggu pekan kebaktin keluarga enda, ateta reh gegehna ras reh paguhna jabunta i bas ngalaken kerina kecibal enda erkiteken kuasa si ibereken Kristus man banta. Mari dage senina ras turang, si bengketi kebaktinta alu ras-ras kita mpesikap pusuh ras perukurenta guna jumpa ras Dibata. Mari radu ras kita kerina ertoto. Bapa si ni Surga, Bapa si meganjangna, Bapa si mada kuasa, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab seh ka pe i bas paksa enda, i bas berngi enda, enggo ka kami itemaniNdu alu dem kejuah-juahen. Bapa si ni Surga, i bas jam kentisik enda, Tuhan, ate kami jumpa ras kerina perpulungen guna mbernaken kebaktin keluarga wari si pemena enda. Kam dage si ikut campur i bas kebaktin kami enda, Tuhan, aminna pe ilakoken kami secara online. Tapi labo e erbanca kurang kiniteken kami kempak Tuhan saja. Bapa si ni Surga, kawalindu kebaktin kami enda, bena-benana seh kari pendungina. Kawalindu kami jabu lepas jabu, Tuhan, gelah i bas kebaktin pekan keluarga enda pe banci erdalan alu mehuli. Pedauhndu kerina kuasa-kuasa si gelap, si atena ngganggu kebaktin kami enda, Tuhan. Bapa si ni Surga, kerna kemahenNdu, pendeta kami J. Ginting, si atena nehken kataNdu i bas berngi enda, Tuhan. Kam dage si masu-masu kemahenNdu enda, Tuhan, berekenNdu kepentaren, berekenNdu kengasupen, gelah banci pe ipesehna kataNdu ku kerina perpulungen, gelah alu bage, Tuhan, kata si ipeseh pendeta kami enda banci ka erguna man kerina kami perpulungen. Bapa si ni Surga, kawalindu dage kami kerina, Tuhan, gelah kebaktin kami enda, kebaktin pekan keluarga si pemena enda, Tuhan, banci erdalan alu mehuli. Endam pemindon kami, Tuhan, endam pertoton kami, Bapa, ampunindu kami i bas kerina salah ras dosa kami, gelah kami pe metunggung ndatken pasu-pasuNdu i bas Kam nari, metunggung ka kami igelari anak-anakNdu saja. I bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, kami reh ngataken bujur man baNdu. Amin. Mari dage, radu ras kita rende si ipandu song leader ras musikta. Kebaktin Pekan Keluarga berngi si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni enda. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi Juru Selamat man doni enda. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi penampat man bandu i bas mentasi kegeluhenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia nemani kam genduari nari seh rasa lalap. Amin. Tuhan erbanca aku megegeh dingen paguh. Ia si enggo mulahi aku. Masmur 118 ayat 14. Sialoi kata enda, rende kita. Mari ras kita ertoto. I bas berngi enda, gerejandu ngelakoken kebaktin pekan kebaktin keluarga tahun 2020. Ibenaken kami i bas Kam, Bapa. Seh maka pertengahen seh kedungenna kerina banci terlaksana alu mehuli. Seh maka kerina keluarga-keluarga perpulungenndu alu setia ngikutisa kebaktin enda. I bas berngi si pemena, katandu jadi gelemen man kami, mindo kami gelah Tuhan dage si ngerana man perpulungenndu, erkelangken kemahenndu, sebab Tuhan Jesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, i bas Kitab Pilipi 4 ayat 10 seh 13, enda jadi renungen man banta. Bagenda kata Dibata. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku, erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken labo erdandanken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu. Sabap aku enggo erlajar ncukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo kudat rahasiana. Seh maka i ja gia, ntah katawari gia, malem ateku, subuk paksa aku besur, bage pe paksa melihe, subuk paksa aku kelebihen, bage pe paksa aku kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erdandanken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, Rasul Paulus enggo mereken teladan nggeluh si luar biasa. La hanya man kalak si nggeluh i bas paksa ia nggeluh, tapi pe man banta kerina si nggeluh i bas jaman genduari enda. Salah sada teladan kegeluhen si teridah i bas diri Paulus, e me semangat geluhna i bas ngelayani Tuhan. Ia la pernah ncidahken sikap pesimisna. Ia la pernah nuriken, ya, kinilatihenna, keluh kesahna, ntah pe kekecewaanna, meski i bas ia nehken pelayanen, ia jumpa ras kiniseranna, tantangen-tantangen kegeluhen si la erngadi-ngadi senina ras turang reh man bana. Tapi sebalikna, Rasul Paulus tetap optimis. Mereken kemenangen i bas Tuhan, seh maka ia tetap ngasup mereken pengajaren, ngasup mereken nasihat. Jelma si nterem, segelah jelma si nterem enda tetap megegeh dingen paguh i bas menghadapi tantangen, persoalen kegeluhen. Segelah perpulungen kerina tetap memiliki roh yang menyala-nyala dalam melayani Tuhan. Nina 2 Korinti 2 ayat 14, kataken bujur man Dibata i bas Kristus, si mbabai kami tetap ku bas kemenangenNa. Arah perantaran kami isebarkenNa kerna penandai Tuhan man jelma si nterem. Enda me nina Paulus senina ras turang. Amin pe kegeluhenna enggo ipake Tuhan secara luar biasa sebagai pemberita Injil, ras menjadi kesaksin man bana nandangi jelma si nterem. La erbanca Paulus senina ras turang meganjang ukurna. La erbanca ia membanggakan dirina. Kai nina ndai Paulus? Tapi aku sekali-sekali tidak mau bermegah selain dalam salib Tuhan Yesus Kristus. Sebab olehnya dunia telah disalibkan bagiku dan aku bagi dunia. Galatia 6 ayat 14. E maka fokus Paulus, tujuan utama Paulus senina ras turang, e me ngelakoken kai si mehulina man Tuhan, mereken kai si mehulina man Tuhan, terus ndalanken pendilo Tuhan man bana i bas kai pe si terjadi, i bas kugapana pe. Kai nina Paulus Pilipi 3 ayat 14? Kiamaku kempak tujun guna ndatken hadiah, e me pendilo surga i bas Dibata arah Jesus Kristus. Senina ras turang, e maka kesungguhan, keuletan, dan kegigihan yang dimiliki oleh Paulus labo erkiteken bas ia la lit kelemahen, labo erkiteken bas ia la lit kekurangen. E kerina pelin-pelin erkiteken Kesah Si Badia si enggo erdahin i bas ia. Alu jujur, iakuina dem kelemahenna. Ia lit i bas kekurangen. Tapi dia tidak mau tenggelam dalam kekurangan. Dia tidak mau tenggelam dalam kelemahannya itu. Tapi justru i bas kelemahenna e, i bas kekurangenna e, ia tek man Tuhan. Sehingga dia mau semakin disempurnakan. Sebab itu terlebih suka aku bermegah atas kelemahanku. Supaya kai nina, supaya kuasa Kristus turun menaungi aku. 2 Korinti 12 ayat 9. Bagenda me si terjadi i bas Paulus enda. Maka kai pe si reh man bana, erbage-bage kiniseran dem perjuangen, ia tetap ncidahken loyalitasna, ia tetap ncidahken semangatna, lako ndahiken dahin si enggo iampeken man bana, lako ncidahken maka ia maka perpulungen si setia man Tuhan Dibata. Senina ras turang perpulungen Tuhan, temanta i bas berngi enda, jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus. Tep-tep jabu tentu nggejapken kiniseran si mesangat i bas paksa enda. Keadaan si la bagi biasana si harus idalanken i bas suasana si mbaru enda. Tapi arah renungen enda, Paulus ngasup ia menghadapi suasana pembaharuan i bas nehken pelayanan man Tuhan. Labo erkiteken ia megegeh dingen paguh, tapi ninta ndai ia pe lit kelemahen, iakuina nge enda. Tapi erkiteken Kesah Tuhan lit tetap i bas ia. Bage pe man banta kerina. Jabu si paksa genduari ngenanami tantangen, kiniseran, perbeben. Kuja nari kita ernalem? Adi Paulus ndai senina ras turang, "Aku tetap i bas Tuhan," nina. Teridah kai nina i bas ayat 13 ndai, Ngasup aku ngalaken kerina keadaan. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan. Erdandanken kai? Nina, erdandanken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Kuasa, adi sinen ku bas terjemahanna, kekuatan yang telah diberikan, yang telah, si enggo ibereken, labo si nandangi ibereken. Paulus ngejapken man bana enggo ibereken kuasa yang dinamis, bukan statis. Man banta pe enggo ibereken kuasa yang dinamis, tidak statis, saja ngenca mekatep i bas kerina perbebenta. Kuasa enda statis, bahkan semakin mengerucut. Mari seperti Paulus, kuasa yang dinamis, yang dinamit, yang kuat itu, yang telah diberikan Tuhan man banta, man jabunta. Mari sidalani geluh enda alu optimis, alu semangat, alu sukacita, tanpa beban. Janah enda ngasup kita ngelakokenca adi kita tetap i bas Yesus. Mari senina ras turang, i bas Pekan Kebaktian Keluarga enda, raslah min kita kerina seisi jabu ersembah man Tuhan saja. Reh buena waktu ibereken Tuhan man banta guna mpermuliaken Ia. Reh buena waktu ibereken Tuhan man banta guna pebadiaken Ia, ersada i bas jabu mpermuliaken Tuhan. Enggo nge enda sibahan. Semenjak kai pe sibahan, baik i bas ndahiken dahinta, i bas ersembah man Tuhan, mulai i bas rumahta masing-masing. Langa terlambat, mari sibenaken. Pekan Kebaktian Keluarga berngi si pemena, wari si pemena, lit enem wari nari, mari raslah kita kerina. Gelah reh ngasupna kita ndalani kerina kegeluhenta. Inget, jabu si paguh enda lit i bas kuasa si enggo ibereken Tuhan man banta. Terpuji gelar Tuhan i bas tengah-tengah jabunta. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami, bagi Paulus si melala tantangen kiniseran si arus ihadapina, i bas nehken pelayanenna, tapi ia tetap semangat, optimis ndalanken sura-suraNdu i bas geluhna. Bage pe man kami kerina si paksa genduari enda, kidekah virus corona enda enggo maba dampak i bas kerina dampar kegeluhen kami. Nterem si lawes nadingken kuta, si sakit, si kena pemutusan hubungan kerja, si tumpur usahana, si la lako binagana, si lanai banci jumpa ras si kelengina, si tunda perjabunna, si lanai terbiayai anak sekolah ras si debanna kerina. Si erbahanca kelesehen kami, kote perpulungenNdu. Tapi bujur ikataken kami arah kataNdu si badia. Enggo ipersingetiNdu kami, gelah kami tetap ngasup ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si enggo ibereken Kristus man kami. Pasu-pasuNdu kami kerina, Bapa. Gelah kami jemaatNdu semakin menjadi jemaat yang dewasa, la hanya kami nggit ngaloken si mehuli saja, tapi i bas si guapana pe kami tetap mpermuliaken Kam. Pegegehi kami kerina ndalani geluh enda. Sebab Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang perpulungen Tuhan, kenca kita enggo begiken kata Dibata, mari ras kita kerina lako nehken kinitekenta man Tuhan Dibata. Erpalasken kerina kalak si tek i bas paksa ras ingan i doni enda, Nintalah siakuken kinitekenta, ninta sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si siokliamen tergelar Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluareken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari dage ras kita kerina lako pepulung persembahen pekan kebaktin keluarganta si ras turang. Maka bagi semalna i bas runggunta, i bas kita mpepulung persembahen enda lit siban dua kali. Ya, kolekte si pemena enda guna runggun, sue ras siaturken tata gerejanta i bas kebaktin pekan-pekan, janah si peduaken kolektenta e me kap guna dana panitia Natal Umum tahun 2020. Kata Tuhan si jadi palas i bas kita nehken persembahen, "Lalap aku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Ia, la erngadi-ngadi." Sipepulung dage persembahenta ras kita rende. Genduari mari ras kita ertoto lako ngendesken persembahenta ras syafaatta. Ertoto kita. Kai si lit i bas kami kerina perpulungenndu e rehna i bas Kam nari, Tuhan. Saja ngenca i bas keriahen ukur kami, i bas kebaktin pekan kebaktian keluarga enda, iendesken kami ka sada bagin ku bas tanNdu. Alokenndupersembahen enda jadi bau si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam. Pasu-pasuNdu kerina kami si enggo ngendeskenca. Ertoto pe kami man baNdu, Bapa, kerna kerina jabu-jabu kalak Kristen, terlebih kerina jabu-jabu ngawan ni perpulungenNdu i tengah-tengah GBKP, terkhusus i bas GBKP Runggun Kilometer 9 jadi meriah Medan. Banci jadi lit beba kiniteken reh surutna. Erkiteken erbage-bage perbeben si reh man bana. Man bandu ngenca kami erpengendes, gelah kiniteken si surut i bas perpulungenndu enda, i bas kam erdahinken paksa, banci reh gegehna, reh meningkatna kinitekenna. Enda teridah arah buat bagin perpulungenndu, kami kerina ngikuti kegiatan si aturken runggun gerejandu. Kebaktian Minggu, PA kategorial, perpulungen jabu-jabu, terlebih i bas pekan kebaktin keluarga enda. Bage pe ertoto kami man bandu kerna masa depan jabu, pendahin ras kesehaten kerina kami. Dadaken tanNdu si melias, babai kami seh maka masa depan jabu kami pe mehuli guna mpermuliaken Kam. Dadaken tanNdu si melias gelah pendahin kami pe, si nibahan kami, kerina kami anak-anakNdu banci terlaksana alu mehuli, mereken pasu-pasu man kami, terlebih kesehaten kami kerina reh megegehna. Bagendam pemindon kami. Ertoto pe kami man bandu kerna bangsa ras negara kami. Pasu-pasundulah pemimpin-pemimpin negara kami, pasu-pasundu. Gelah ersada arih kerina, lako mengatasi mewabahna virus corona 19 enda. Melala ate kami mindo man bandu, tapi tek kami, beluhen kap Kam mere ngasa kami mindo. Saja berekenNdu pe ukur si erlayas, lako kesetian kami man bandu saja ngenca. Kami kerina si mbuat bagin i bas ndahiken pelayanan berngi enda pe, Tuhan si masu-masusa. I bas Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Mari ras ka kita kerina rende muji Tuhan. Mari ras kita kerina ertoto i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Alokenndulah pasu-pasu i bas Dibata nari. Ola mbiar, sebab Aku kap ras kam. Aku kap Dibatandu, e maka ola atendu aru. Kusampati kam, janah Aku mahanca kam megegeh. Kukawali kam, janah Kukelini pe. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Mari radu ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Bapa si kundul i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, enggo ka kami ikawali Kam seh dungna kebaktin pekan keluarga wari si pemena enda, erdalan enggo alu mehuli. Bapa si ni Surga, suanken kataNdu enda i bas pusuh kami sekalak-sekalak, Tuhan, gelah banci kataNdu enda ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari si sentudu ras peraten Tuhan saja. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami, Tuhan, khusus kerna kemahenNdu, pendeta kami, si enggo nehken kataNdu i bas berngi enda, Tuhan. Pasu-pasuNdu pendeta kami enda, Tuhan, ras kerina keluarga, berekenNdu kesehaten, Tuhan, berekenNdu rejeki si simpar ku tengah-tengah jabuna. Gelah alu bage, Tuhan, malem ate keluarga pendeta kami enda i bas ia ndalanken kegeluhenna si tep-tep warina. Bapa si ni Surga, adi kentisik nari, Tuhan, sirang mulih ka kami i bas ingan enda nari, kawaliNdu perpulih kami, Tuhan. Kam dage naruhken kami ku rumah kami, jumpa ras kerina keluarga alu dem keriahen ukur. Bapa si ni Surga, bagendam pertoton kami, Tuhan, ampuniNdu kami kerina i bas kerina salah kami, gelah kami pe metunggung ndatken pasu-pasu i bas Tuhan nari. Ras ndat metunggung ka kami igelari anak-anakNdu saja. Bujur Tuhan, reh kami ku Kam, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin.